א מענטש אז ער איז א בעל גאווה'ניק איז עובד עבודה זרה בדקות הנפש, כאילו עובד עבודה זרה, כל המתגאה כאילו עובד עבודה זרה, דער רב שולחן ערוך זאגט ווייל ער האט גאווה ווייל ער איז זיך ווייל ער זאגט זיך כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה, פארוואס? ווייל ווען דו האסט אמת'ע אמונה ווערסטו נישט אין כעס. כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. כעס נעמט זיך פון גאווה. פארוואס? ווייל ס'קומט מיר נישט. האסט מיר געמאכט אז ס'קומט מיר נישט, וועל איך דיר דערלאנגען. אויב מ'איז בשפלות קען נישט זיין קיין כעס. אוואו געפינט זיך דער יצר הרע? ההרים הרמים. א מענטש איז דאך א בעל גאווה'ניק, ער האלט זיך גרויס, וואויס, עץ רענן, ער האלט אז ער איז געשמאק, ער האלט זיך גוט, דא איז ער דא איז באגראבן. דער מענטש דארף זיך האלטן בשפלות. א שפלות איז דער אייבישטער גוט מיט אים. אשכון את דכא. וואס מער איז א בעל גאווה'ניק גייט דער אייבישטער אוועק פון אים. היינט למעשה דארף מען נישט ארבעטן קיין סך אויף גאווה. אזוי שרייבט דער חידא. דער הייליגער חידא שרייבט אז אמאליגע צייטן האט מען געדארפט ארבעטן אויף גאווה, אזוי שרייבט דער חידא, היינט דארף מען נישט ארבעטן אויף גאווה, היינט דארף מען ארבעטן אויף שפלות, אויף אמת, אמת, וואס האסטו א בעל גאווה, דו האסט געדאווענט איין שמונה עשרה נארמאל, איין ברכה האסטו געזאגט מיט כוונה, איין בענטש האסטו געזאגט מיט כוונה, וואס זאלסטו זיך האלטן גרויס, ביסט א שקרן, היינט דארף מען ארבעטן אויף אמת. דער חידא פסק'נט אמאל מען דארף ארבעטן אויף שפלות היינט אויף אמת. אוואו ביסטו? אבער א מענטש דארף וויסן יעדע פרט וואס עס דינט נישט דעם אייבערשטנ'ס עבודה זרה, עבודה זרה איז עבודה שהיא זרה. יעדע פלאץ און יעדע עבודה שהיא זרה איז א ממזר, מומזר, ער האט אריינגעלייגט א מום אין די עבודה.